Dlíthe Iliach im Haranse. Bei Ridere Isaac Niútain, a capan Dlíthe Iliach im Haranse, don céad uair. Luis sé ina leabhar cáiliúil Principia Mathematica, a cuireadh go gló sa bhliain 1687. Honraigh sé an dlí im Haranse mar seo. Tarraingíonn gach cainneáin eile sa cruinne, le fórsa atá a gcúd air le hollrú na maisine agus a gcúd air chun trátha le carnóg an áid atara. An cothromóidï im Haranse. Is féidir an dlí im Haranse a chur a bhform cothromóidï, scríobhte é mar seo. Tá cóthrom le G, M1, M2, os cionn ar carnaithe. Mar a bhfuil, tá cóthrom le fórsa idir maisine Niútain, M cóthrom le maisine kilogram, R cóthrom le fad idir maisine méadar, agus G cóthrom le taraseach iliach im Haranse, kilogram go G minus a hain, méadar cúbaithe, second go G minus a dó. Honraigh Niútain trí dlíthe gluaiseachta a chur bun le hóilíocht mar is ól doing aniu é. Na trí dlíthe gluaiseachta Niútain. Thrácht Niútain ar na trí dlíthe gluaiseachta sa leor Principia sa bhliain 1687. Tá siad mar leanas, an céad glí. Fanann gach réid ar a thuamhnas nó gluaiseacht le luas seasta ó líne díreach go dtí go gníomhaíonn fórsa air. An dara dlí. Tá luas géarú réid a gcúr air leis an fórsa gur bun leis. Scríbhtear é seo i bhfoirm cothromóidï mar seo. Tá cóthrom le M ó rithhe faoi é. An tras dlí. Le gach gníomhú bíonn frithgníomhú a bhfuil chun trátha I dtreo agus cuanan I méid. Fórsa láramsíach. Nuair a gluais an galach ar bith, I bheithis ar phláinéid, maithíonn sé fórsa I dtreo lár an phláinéid. Tugtar fórsa láramsíach don fórsa seo agus is im hairint an phláinéid is cúis leis. Luas géarú láramsíach. Tágann an fórsa seo luas géarú I dtreo lár an phláinéid a thugtar luas géarú láramsíach air agus tugtar an symbol é dó. Na héifachtaí a bhaineann le luas géarú láramsíach. Sí an céad éifeacht a bhaineann le é ná go bhfuil an galach ag titim I dtreo an phláinéid le méid atá cóthrom le é gan bula leis an phláinéid íocha. Sí an dara éifeacht a bhaineann leis an luas géarú lárnach ná go bhfuil gach kilogram na gallaí ag mothú fórsa in Niútain a bhfuil cóthrom a méid le é. Faoi dheartha, má ulramid más na gallaí leis an luas géarú láramsíach, dheimhmid méid tarraingthe an domhan ar an galach mar sin. Tá cóthrom
le MA, tá F cóthrom le tarrant an domhan, M cóthrom le meas na Gaillimh, agus A cóthrom le luascéireadh nar aimsíodh. Cosán fiche na Gaillimh saganne. Cothromóidï fiche. Le gitabog mathematica, nascú le dlíthe imharinthe Niútain, jeabhmis cúplach cothromóidï fiche sa miúla mar seo leannas sa léireoid. Conas obair amach luas na Gaillimh timpeall an domhan. Tá bhí carnaithe cóthrom le GM Tá G cóthrom le 6.67 faoi 10 go -1 kilogram go -1 méadar cúbaithe second go G -2. Tá bhí cóthrom le 1.18 km sa second. Conas obair amach tréimhse na Gaillimh timpeall an domhan. Tá T cóthrom le 2 pi r Harvey agus tá T cóthrom le 27.4 lá. Conas obair amach luascéireadh na Gaillimh I dtreo an domhan. Tá A cóthrom le bhí carnaithe r. Tá A cóthrom le 2.7 faoi 10 go -3 méadar sa second. Conas obair amach tarrant an domhan ar an gcalach. Tá F cóthrom le MA, tá M cóthrom le meas na Gaillimh, cóthrom le 7.3 faoi 10 go 22 kilogram. Tá A cóthrom le luascéireadh nar aimsíodh, cóthrom le 2.7 faoi 10 go -3 méadar sa second. Tá F cóthrom le tarrant an domhan, cóthrom le 1.98 faoi 10 go 20 Niútain. Folklór. Ar a thuaimhneas, cánaín, carnóg, cóthrom le, cothromóid, gníomhú, a gcúr chun trátha le, imtharraingt, olrú, lár aimsíodh, luascéireadh, Niútain, ridire, sonrú, tréimhse fichiseach, trolúas, iliacht. Cúnamh. Mas mian leat cúnamh áil le haistriú na focail, té go www.terma.ie nó googlaigh go héanta Terma. Díreach. Tásúil agam gur thaithníonn an léiriú seo leat. Tá lean eile cosúil leis ar YouTube le géileár. Lean ar aghaidh agus go dté tú slán, mise géileár.